Hi people, phung kaham norok jotono no. Hinkhe thuma bwsamani mwktwi se srangya. Ang khe to tabuk tamwi tongo 10ta. Hinkhe tini kisa bachana lerwi thangkha ang. 10ta tam thangkha. Mwktwi se srangliya, tamo khainai. Hinkhe tabuk to thuma basa drop ba. Tok khorang khwnatok khe pung tongkha. Hinkhe tabuk to thuma basa drop hinkhe ang twi kutung swkang nungwi naganai. Hinkhe twi kutung nungna swkang puila kisa twi nungwi nasinai. Oroni paper ang khakya kho, omo ang Vishal-o pai tumani. Hinkhe khasa khakjakya kho, kwtal pai tumani ta. Hinkhe abono aswk baino ang twi nungwi tongkha abono. Hinkhe phung kaham norok jotono no kha khaio norok ani YouTube channel o chajakgana hwnwi. Norok ani o channel o kwtal hinkhe tabukno dakti dakti thangwi like, share khaina ta pokdi. Tei nai simi norok ta thangdi, please khe norokni khairokmung nango. Ang bo norokni support nango. Norok ani o channel o kwtal hinkhe tabukno please khe norokno koijao ani o channel o subscribe khai ridi tei like, share khaina bo ta pokdi. Hinkhe kokhe ang twi kisa nungwi nagana hwnwi twi swkang nungwi nagana. Aboni ulo ang tam tam khai norok nai tongdi tini phungo. Hinkhe ko dorong bai mwkhwi chagana, dorong bai mwkhwi chana hwnwi yango mosdeng dengjak. Hinkhe o mosdeng bai ang dorong bai no kaham khe sapigwi mwkhwi chanai. Norok bo da dorong bai mwkhwi rok chatrwng ano comment khai sadi do. Hinkhe ang obono khugwi nakha iko bwchwlwi rok bai tangbai kheno ang. Hinkhe moso kisa kwbang kheno rwnai. Moso kwbang khe rwui sapikhe se thogo teibo. Abagwi ang moso kwbang khe ri rwnai. Obono sapigwi norokno ang phunukphinai. Obono tabuk kaham khe ang sapik nagranai, moso kisa bangthe no khai rwnai. Hinkhe obono kaham khe sapik naganai ta, aboni ulo ang chanai. Iko khe sapigwi nakha ang. Thaskino thoksukha. Norok bo da omo hai khe cha, comment khai sabai di ano. Ang bo sina muchung bwla sab saba ang hai khe cha hinwi. Abono nokno sao ta. Sab saba omtwi khe cha comment khai sadi hinwi do. 1 hour later. Sat saka sarigo haino sat saka himna hinwi kasamani nokha se naithok wngjak naigidi kormo kormo khai. Norokno bo phunukna muchungkha bai eko naidi yango. Yango teibo kormo kormo khe wngjak. Aswk camera o se aswk sijakya. Sapango khe ekdom kormo wngwi tongo. Dupa dupa khe budul budul khai. Haino kiting kiting wng tongbaio. O chumui no tamjani swi hai khe soljak tongkha naina. Norok bo da soljak kha, ano comment khai sagadi o chumui no bo hai statue hai khe nuk. Ang khe bono tamjani swi bai soljagwi tongkha, hakhe bo swi hai tamjani. Norok tam bai soljak kaham khe nai comment khai sala ano. Khunju gwnang hai yang bokorong kainwi kainwi hai solya da. Sari kaham jotono no eko hinkhe ang oro tok bahan bai manai bokongno boksawi rwkha. Nokno samung jamila ni bagwi puila ni simi ang phunuk se manliya. Norok baksa ba tamo selengjakwi rok mano. Omo tok bwkha bai hinkhe yathek kisa ang haino rwkha. Hinkhe oro ang mui borok songna hinwi khaklu bai wathwi muya kha. Omo khe khaklu bai muya. Norok o khaklu boslok, khaklu je yago kaimani khaklu manjwi da hwnai tam hwnai yak bai khaklu. Thapru bai muya norok chai phungkhe songchai ni di kwtwi khe thok mar khe. Ang khe thok musumung kha. No banta kisa ri rwnai tei ang risum da rwma chano banta rwma chano. Ang khe banta bai bo motom jago risum bai bo motom jago wngkhe ba. Tamo rwma chano uansugwi tongo banta rwi rwsinai banta kwbangma tongo ba banta hoi thanai se risum le. Tabuk dam wngwi tongo bo risum rwliya hinkhe banta ri rwsinai tei ang borok. Bahai motom khe. Eko khe banta ri rwkha ang. Hinkhe motom khe tikhlai rwsinai ta. Eko hinkhe ang mai khurui nakha oro. Oro hinkhe tok bahan, eko sorry, tok bwkha bwstwi manai bokong bai songmani eko. Hinkhe oro piyaj kaisa nangkha, tei oro sosa, hinkhe tei oro nokno phunukmani khaklu bai watwi muya mui borok. Hinkhe ang tabuk chanai, chana swkang tei kisa nungwi naganai. Hinkhe ko ang mai chasinai, norok bai khwna phungo malai phinai, ang haino hai norok kha logwi nai tongdi ani o video no. The next day. Hello, haino hai phung kaham jotono no. Hinkhe thuma bachai. Eko khe thuma bachadro ba kwchango rwjai chumui ma thu ta. Norok bata fan chawi kwchangjak khe rwjai chum comment khai sadi ano. Watwi rok tei thaklakha, nokha somchai se phaio khwna hwnwi. Yang khaksa phaching nokha se philik philik norok nogo no nai tong do. Nokha philik philik go achom achom khe pura chumui kosom kosom mang. Nadi yang rogo saka exercise khaina hinwi phaima se jotono kosom. Naidi norokno aswk kaham khe se phunuk manliya, tamo khe camera aswk clear wngya ni bagwi. Tobo norok nugwi mankha na nokha kosom pura kirima singcha. O watwi tei buphuru thaknai saimanlangliya, waimangno tongsitwng. Nahadi. Pura mar wngkha nokha sammani. O ma, mar wngkha. Watwi phaiwi mobile charge kwrwi hinwi mai mui songma rok nokno ang phunugwi manliya. Hinkhe ko norok bai ang next video rogo malai sinai, ang mai chana nai tongkha sarikni. Hinkhe tei kaisa koyo nokno norok nai simi ta thangdi, norok channel, ani channel o kwtal hinkhe tabukno subscribe khai ridi tei like share khaina rok ta pokdi. Norok bo kaham kwrwng tongbaidi, tabuk watwi jora rogo aswk din sal hamya rogo phatar rogo ta nongkhorbaidi, haino se jora chaya. Chini bwrwi rok teibo kaham tongna nango, hinkhe hambai norok jotono no.